People, people, unu run come ketch da one ya, da one ya bad. Da one ya bad and mi know unu waan hear it. Unu nuh know wah? Charms Lifestyle membership. Yes, a mi membership mi a introduce to unu. Unu come join mi membership, people. Yes. Unu waan hear wah unu a get wid it? Hey, hey. Unu a go get community share out. Social media share out. Live stream shout out and pin link. People, unu nuh waan miss dis. Mi know unu nuh waan miss dis. But memba, first come, first serve. So hear wah. Mi nah go stay too long over ya so wid unu, yuh know. Because mi a go over deh now go wait pon unu fi come over deh come join mi membership. So mi gone lef unu over deh.